L mundo ralha de todo, mesmo sin tener porquei. Quiero cuntar ua conta que retrata l que falei. Hibo un bielho lhabrador, a la feira ampiponado, mas l metico para l isto anchou borrico albardado. Pul camino beio uns tios, que l mándan lhougo un recado. Que grande moda que ye! A cabaio bai l rapaç i l bielhico bai a pie. Tapemos la boca al mundo, dixo l bielho. Rapaç, abaixa dende que you monto, ben tu caminando atrás. Chube-se, diç lhougo un tonto. Cada ua que nun passa! Un burro que nin un ás, i l garotico a pata. You monto, diç l tiu, yá se abaixando. Bai burro atrás sin carga i damos a dous caminando. Íban assi quando bozian. Que tonticos, a pisar lhama! De que sirbe l borrico? Drúrman cun el na cama. Rapaç, diç anton l bielhico, se bamos a pie mos critícan. Bamos dar-mos no borrico, a ber se inda se retrucan. Móntan, mas ouben dun lhado. Ui, que criminais son! Quereis matar l borrico, giente sin coraçon. Ala, ls dous pa l suolo. Yá nun sei l que fazer. L mundo stá de tal modo que nun dá para antender. Ye malo se monta l burro, se l rapaç monta, tamien. Ye malo ls dous montados. Ye malo ls dous a pie. De todo ténen ralhado. Agora que fago you? Ponemos l burro a cuostas i a la feira me bou. Mirai que giente mais boba, bózian dous ou trés. Carreguei que ye carga pouca, trazeis l mundo al rebés. Para l bielho i diç assi: De l que beio me cunfundo, i por todo quanto oubi, siempre mos critica l mundo. Rapaç, cumo dantes, yá stá. Sirban-mos estas liçones. Mais bobo ye quien l dá al mundo sastifassones. Yá nun bamos a la feira. Quedamos an casa.